Hi, Gwenan Ian. Welcome in all your houthies Westerlands, Tutuga Tutuga. Haldith our netting out e first a skifty vegna COVID nature. Femeather, son of mine hansier, mama, thu tala so skreet in Icelandsku, or you say, nay elskan, you tala skipty like Icelandsku. So, vin some legas njotu, til rana mina all Icelandsku. Sæl og blæðsar, ég heiti Pauline McCarthy og með atsetar á Akranesi á Vesturlandi og forseti félags nýra Íslandingar. Þetta hefur verið mjög erfið ár fyrir flest okkar og því vonum við að það að veita þér innblástur að fylgjast með því hvernig á að búa til rétti frá ýmsum löndum og sinningar frá innflytjendja samfélaginu á Íslandi. Eftir við taka þátt og bjóða okkar minnband að einu af uppskriftunum þínum eða ef þú ert sjónvari eða dansari á Íslandi, vinsamlegast ekki hika við að hafa samband við mig á netfangið societyofnewicelanders@gmail.com. Ég mun setja hlekin á lýsinguna hér að nýðan. Sérstaklega tókum við fagnaði uppskriftum og gjörningum frá Íslendingum. Við innflytjendar þurfum að læra að elda íslenska rétti og læra íslenska minningu. Saman getum við lært hvert af öðrum bestu hluta mismunandi minningar heima okkar. Vonandi mun hátíðin okkar fyrir 2021 geta farið frá eðlilega og við hlökum til að hýta ykkur. Persónulega. Þangað til skjáltu njóta þessi sinninga þjóla hátíðinar Vesturlands 2020. Hi, welcome to the 2020 Þjóla hátíð Vesturlands, held online for the first time due to the COVID-19 pandemic. I'm very sorry it's a little bit late, but as you remember, 2020 was a very difficult year, so we're doing our best and we're offering our heart to you, all our recipes and performances. Hi, my name is Pauline McCarthy and I'm based in Akranes, Vesturlandi, in the west of Iceland. And I'm the president of the Society of New Icelanders, or Félag Nýra Íslandingar. It has been a very difficult year for most of us. So we hope that watching how to make dishes from various countries and performances from the immigrant community in Iceland will inspire you. If you would like to take part and offer us a video of one of your recipes, or if you are a performer in Iceland, dancing, singing, even jokes, please feel free to contact me at societyofnewicelanders@gmail.com. I'll put the link in the description below. Especially, we welcome recipes and performances from Icelanders. We immigrants need to learn how to cook Icelandic dishes and learn Icelandic culture. Together, we can learn from each other the best parts of our various cultures. Hopefully, our festival for 2021 will be able to take place physically and we'll look forward to meeting you all in person. Until then, please enjoy this virtual Þjóla hátíð Vesturlands 2020.